Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh lomh nzoih baengh orn oc. Ih hnoi naaiv mbuo aengx daaih buangh doic yiem naaiv YouTube. Yie aengx zorqv gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv yie se aengx zorqv Zong-Guoqv deic-bung nyei gouv daaih doqc bun mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Mv diuh gouv nyei mbuox naaiv heuc Li Qing San naaiv orqc. Maaih dauh dorn nor, ninh nyei mbuox heuc Li Qing San nor. Mbuo daaih muangx gaax mv diuh gouv naaiv hnangv haaix nor, gan jienv daaih muangx gaax oc. Zinh ndaangc loz-hnoi maaih norm laangz nor, maaih dauh dorn, ninh nyei mbuox heuc Li Qing San. Li Qing San naaic ninh se benx yietc dauh dorn-nzueic dorn-guai. Mv baac ninh se doh doh naanc naanc nyei yiem, weic zuqc ninh faix nyei duqv 10 hnyangx hnangv, ninh nyei die maa yaac ndortv nzengc mi'aqv. Zengc njiec ninh ganh nduqc dauh yiem norm loz-biauv hnangv. Ninh yaac maiv maaih liangx-ndeic, maiv maaih zinh nyaanh. Ninh hlo benx hlo saeng daaih, laangz zaangc mienh nyei sieqv yaac maiv maaih haaix dauh oix longc ninh zoux nqox. Leih Li Qing San yiem naaic norm laangz maiv nangc go. Maaih norm laangz nor, maaih dauh sieqv, ninh nyei mbuox heuc Su Waanc Niangx. Su Waanc Niangx naaic ninh benx yietc dauh sieqv nzueic, sieqv hnyouv longx. Ninh yaac aengx jienh haic. Su Waanc Niangx ninh laengz longc Li Qing San, ninh laengz dorng jaa caux Li Qing San nor. Su Waanc Niangx nyei domh mienh ninh mbuo yaac maiv oix bun Su Waanc Niangx dorng jaa caux Li Qing San. Su Waanc Niangx ninh yaac maiv muangx domh mienh gorngv nyei waac. Ninh se buangv hnyouv oix dorng jaa caux Li Qing San nduqc diuc hnangv. Laangz zaangc mienh ninh mbuo gorngv Su Waanc Niangx naaic ndongc naaic nyei longx, ndongc naaic nyei nzueic, yaac zoux haaix nyungc oix zuqc mingh longc naaic dauh dorn-jomc. Hnangv naaic nor, Su Waanc Niangx nyei mienh seix oix zuqc siouc kouv yietc seix nyei mingh aqv. Li Qing San caux Su Waanc Niangx dorng jaa daaih, ninh mbuo yaac maiv maaih yietc nyungc haaix nyungc, maaih norm loz-biauv caux kuaaiv suang huv hnangv. Li Qing San ninh gorngv caux ninh nyei auv Su Waanc Niangx gorngv, Yie se benx zuqc yietc dauh dorn-jomc ndongc naaiv nyei kouv, mv baac meih se laengz daaih dorng jaa caux yie fioux mienh seix. Yiem naaiv mingh yie laengz zoux gong zornc zinh nyaanh, zoux bun mbuo nyei jaa-dingh maiv zuqc ndongc naaiv nyei kouv yietc liuz mingh. Yie oix zuqc bun meih maaih hnoi duqv njien-youh. Li Qing San ninh hnangv naaic nor gorngv caux ninh nyei auv. Ninh nyei auv Su Waanc Niangx ziouc njiec njiec nyei dau ninh nyei nqox nyei waac gorngv, Yie caux meih dorng jaa benx i gox naaic, yie yaac maiv gamh nziex kouv, maiv gamh nziex doh naanc. Liuz yie yaac maiv funx haih duqv benx butv-zoih mienh. Yie se hnamv nduqc diuc hnangv. Yie hnamv oix yie caux meih hnamv doic hnangv naaiv nor yietc liuz mingh. Ninh mbuo dorng jienv jaa, Su Waanc Niangx yaac oix zuqc zoux gong kouv gau. Lungh maiv gaengh njang hnangv, Su Waanc Niangx yaac oix zuqc faaux wuov jiex zorng mingh gaatv miev, gaeqv lai, gaeqv ndie-miev lo haaix dorh daaih maaic. Lungh hnoi Su Waanc Niangx yaac oix zuqc mingh wetv ndau zuangx lai, oix zuqc yungz jai yungz aapv lo haaix. Hmuangx deix ninh yaac oix zuqc zoux lai-hnaangx nyanc. Lungh muonz zanc ninh oix zuqc buov jienv dang ndatv ndie daaih dorh mingh maaic. Li Qing San ninh se benx mienh diev maiv duqv kouv nyei mienh. Ninh hnoi-hnoi kungx guaix ninh ganh nyei maengc hnangv. Ninh guaix gorngv weic haaix diuc ninh nyei maengc yaac ndongc naaic nyei kouv. Yiem gau jiex daaih duqv 3 hnyangx aqv. Maaih hnoi nor ziouc maaih guanh zoux saeng-eix mienh. Ninh mbuo yiem Jiang Naanc wuov norm mungv. Ninh mbuo tor jienv huox daaih taux naaic norm laangz daaih bueix muonz. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox gorngv ninh mbuo oix longc dauh nouh nor caux ninh mbuo bienh ga'naaiv. Wuov nzunc naaiv Cing Saan muangx haiz liuz, ninh ziouc oix mingh caux naaic deix zoux saeng-eix mienh aqv. Naaiv muonz naaic ninh nyei auv Su Waanc Niangx yietc muonz nyei maiv bueix njormh. Ninh zorqv ninh nyei nqox nyei lui-houx daaih mbiev, aengx mbenc ziangx ga'naaiv bun ninh nyei nqox. Ninh zorqv nyaanh dongh ninh mbuo siou daaih ziex hnyangx wuov beu daaih bun jienv ninh nyei nqox dorh mingh. Liuz ninh aengx jaa waac mbuox ninh nyei nqox gorngv heuc ninh nyei nqox oix zuqc faix fim, heuc ninh nyei nqox maiv zuqc nzauh ninh. Ninh yiem biauv goux mangc jienv biauv zuov ninh nyei nqox nor. Ninh hnangv naaic nor mbuox ninh nyei nqox. Li Cing Saan ziouc mbuox ninh nyei auv gorngv, ninh mingh zornc nyaanh 3 hnyangx. Ninh mingh 3 hnyangx liuz nor, ninh nzuonx daaih lorz ninh nyei auv aqv. Li Cing Saan hnangv naaic nor gorngv liuz, ninh ziouc gan jienv naaic guanh zoux za'eix mienh mingh aqv. Ninh mbuo mingh taux Ziang Naanc nyei mungv. Li Cing Saan naaic ninh se benx yietc dauh mienh guai mienh. Ninh zoux nouh maiv nangc lauh hnangv, ninh ziouc siou duqv nyaanh, koi duqv norm pou daaih maaiz maaic. Zoux gau ninh ziouc maaih jiem nyaanh maaih nouh camv gau. Li Cing Saan ninh butv zoih daaih zoux bun ninh goiv yienc ninh nyei hnyouv mingh. Ninh maiv jangx zuqc ninh nyei biauv, ninh maiv jangx zuqc ninh nyei auv yiem wuov biauv zuov ninh wuov. Ninh yiem domh mungv hnoi-hnoi kungx deix buatc butv-zoih mienh, kungx deix buatc mienh nzueic mienh, zuqv lui-houx nzueic gau, zoux bun ninh ziang naaic oix guangc ninh nyei auv aqv. Li Cing Saan mingh 2 hnyangx hnangv ninh ziouc nzuonx biauv aqv. Ninh geh jienv maa-cie longx gau, maaih nouh ziex dauh nyei caux jienv nzuonx. Nzuonx taux naaic norm laangz, laangz zaangc mienh cuotv buatc, ninh mbuo ziouc a'hneiv gau. Ninh mbuo gorngv Su Waanc Niangx ninh nyei nqox mingh zornc zinh nyaanh, zoux gau maaih haic aqv. Yiem naaiv mingh nor, Su Waanc Niangx ninh yaac maiv zuqc zoux gong kouv, ninh yaac maiv zuqc doh naanc aqv. Li Cing Saan nzuonx taux biauv, ninh nyei auv buatc, ninh nyei auv ziouc a'hneiv haic aqv. Gorngv ninh nyei nqox nzuonx daaih caux ninh yiem maah nor. Ninh nyei nqox yaac maiv zeiz nzuonx daaih caux ninh yiem. Ninh nyei nqox hnamv jienv nzuonx daaih caux ninh leih nqoi doic hnangv. Ninh nyei nqox gorngv mbuox ninh gorngv, yiem naaiv mingh mbuo maiv zeiz auv-nqox doic aqv. Mbuo leih nqoi doic aqv. Ninh nyei auv muangx haiz liuz, ninh gengh se haiz hnyouv mun haic. Jangx zuqc wuov zanc dorng jaa nyei ziangh hoc, ninh nyei nqox laengz waac ndongc haaix nyei longx, ninh yaac maiv haih la'kuqv. Ih zanc naaiv ninh nyei nqox butv zoih daaih, ninh nyei nqox yaac la'kuqv ninh ganh gorngv nyei waac nzengc mi'aqv. Ninh gengh se haiz dangx hnyouv haic, mv baac ninh yaac maiv nzaeng yietc joux waac. Ninh nyei nqox gorngv leih nqoi doic, ninh yaac leih nqoi doic, ei jienv ninh nqox gorngv nyei waac hnangv. Li Cing Saan ninh leih nqoi ninh nyei auv liuz, ninh ziouc aengx mingh Ziang Naanc wuov norm mungv zoux saeng-eix aqv. Ninh hnamv gorngv ninh leih nqoi ninh nyei auv liuz, ninh ziouc aengx mingh lorz siang-auv daaih longc aqv nor. Naaiv norm Ziang Naanc nyei mungv naaic se maaih butv-zoih mienh camv gau. Maaih butv-zoih mienh nyei sieqv ziex dauh oix longc naaic dauh Li Cing Saan haic. Jiex daaih mv maaih mbu'ziex hlaax nyieqc, naaic norm mungv Ziang Naanc naaic maaiz maaic yaac maiv yaauc. Li Cing Saan ninh maaic haaix nyungc yaac maaic maiv ndutv. Zoux gau ninh yaac qiemx zaeqv daaih hlo haic. Ninh oix zuqc maaic ninh nyei poux jaauv zaeqv. Wuov nzunc aqv, butv-zoih mienh haaix dauh yaac maiv oix bun ninh mbuo nyei sieqv Li Cing Saan longc aqv. Li Cing Saan ninh maiv maaih nyaanh, maiv maaih auv, biauv yaac maiv maaih. Ninh oix zuqc benx njiouh huaax mienh, yangh gan jienv wuov jaai-horngc mingh tengx mienh tov hnaangx nyanc hnangv. Ninh doh naanc daaih, wuov nzunc aqv, ninh ziouc jangx taux ninh nyei auv Su Waanc Niangx aqv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc nzuonx ninh nyei biauv, hnamv jienv nzuonx mingh lorz ninh nyei auv aqv. Ninh maiv maaih nyaanh daaih, ndaamv-jauv ninh oix zuqc mingh tov jienv mienh nyei hnaangx nyanc. Ninh oix zuqc yangh ziex hlaax nyieqc nyei cingx daaih yangh taux ninh nyei biauv. Wuov nzunc aqv, ninh ziouc zieqv maiv duqv ninh nyei biauv aqv. Ninh nyei loz-biauv huv huv wuov ih zanc naaic yaac maiv buatc mi'aqv. buatc norm domh biauv nor, yiem jienv ninh nyei biauv-deic wuov. Wuov nzunc naaiv ninh ziouc mingh naaic laangz zaangc mienh. Laangz zaangc mienh ziouc mbuox gorngv naaic se ninh nyei auv zorc daaih benx siang-biauv mi'aqv. Ih zanc naaiv ninh nyei auv yaac maaih zinh maaih nyaanh njien-youh haic aqv. Laangz zaangc mienh hnangv naaic nor mbuox liuz ninh, ninh nyaiv daaih ninh yaac maiv maaih hmien mingh buangh ninh nyei auv aqv. Ninh zoux waaic bun ninh nyei auv ndongc naaic, ninh nyei auv yaac hnamv daaih maiv guangc zuiz bun ninh aqv. Wuov nzunc naaiv, ninh yaac oix zuqc youh gan jienv lungh ndiev mingh benx njoux huaax mienh hnangv naaic nor hnangv. Naaiv diuh gouv dorngx naaiv mi'aqv.